Leikandi geta verið undir 3-0 í hálfleik því að mér varst fyrri hálfleikur bara arfa slakur á okkar hálfu og lagaðist í síðari hálfleik en enga síður þá svona sá maður einkenni frá EM við höldum bolta illa og það ekki hægt að vera að reyna að klukka heilan leik og treysta Hann kemur inn á þá var Sandra Sigurðardóttir markvörður okkar Íslendinga frábær í leiknum og sá hún til þess að draumurinn að komast beint á HM lifði í rúmar 90 mínútur. Ísland þarf að fara í umspilið síðustu sætin á HM sem framfer í Ástralíu og Nýja-Sjálandi á næsta ári eftir tap gegn Hollandi í svokölluðum úrslita leik í gær. Ísland var aðeins nokkrum sekundum frá því að komast á HM í fyrsta skipti í sögunni í gær en marki uppbót á tíma kom í veg fyrir þann draum. Og þrátt fyrir hetjulega baráttu íslenska liðsins, þá var frammistaðan alls ekki nægilega góð. Mér fannst